Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle orta kalınlıkta güzel ihraç fazlası bir ipim var. Şöyle 100 gram 250 metre uzunluğu olan iplerden. Şişlerim 3 numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay, farklı bir model. Umarım siz de beğenir, benimle yaparsınız. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. İlmeklerimizi alarak başlayalım. Bu model için ilmek sayısı 2 ve 2'nin katları, yani çift sayıda olması gerekiyor. Şöyle 2, 4, 6 diye devam edecek. Evet, şişimde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ilmeğim var. 16 ilmekle modelimi kurmaya başlıyorum. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Bu modele lastik yapmanıza gerek yok. Kendi zaten lastikli bir model. İlk ilmeğimi ilk sıra olduğu için ördüm. Daha sonra bir ters, bir düz, bir ters, bir düz örerek devam edelim. Lastik başlar gibi şöyle bir ters, bir düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Birinci sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra düzlerimi düz, terslerimi ters örüyorum. Yani bir düz, bir ters, bir düz, bir ters örerek devam ediyoruz. Evet, üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra yine aynı bir düz, bir ters. Yani lastik örer gibi düzlerimizi düz, terslerimizi ters örerek üçüncü sıramızı da tamamlayalım. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. 3 sırayı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ikinci ilmeğimi bakın 1, 2, ikinci ilmeğimin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım, aldım. Sağ şişime ve sıradaki iki ilmeğimi düz örerek kestim. Çıkardığım ilmeği tekrar sol şişime aldım. Diğerini sağ şişime. Ve bu aradan çıkardığım ilmeği düz olarak ördüm. İkinci ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım, aldım. Sıradaki iki ilmeğimi düz örerek kestim. Daha sonra çıkardığım ilmeğimi sol şişime, diğerini sağ şişime aldım ve aradan çıkardığım ilmeğimi düz olarak ördüm. Aynı şekilde devam ediyorum. Dördüncü sıra arka yüzünde yapacağımız işlem bu arkadaşlar. Önce ikinci ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkartıp alıyoruz. Daha sonra sıradaki iki ilmeğimizi düz örerek tek ilmeğe düşürelim. Çıkardığımız ilmeğimizi sol şişimize, diğerini sağ şişimize aldık. Ve bu aradan çıkardığım ilmeği de düz olarak ördüm.
Son 2 ilmeğim. Yine aynı şekilde yapıyorum. İkinci ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım, aldım. Daha sonra bu 2 ilmeğimi düz örerek kestim. Şöyle, evet. Aradan çıkardığım ilmeğimi sol şişime, bir diğerini sağ şişime ve bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. 5. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonraki 2 ilmeğim, bakın burada bir ters bir de şu ilmeğim var. Bu ikisini bir düz örerek kestim. Tek ilmeğe düşürdüm. Daha sonra devamında bir artırma yaptım. Sıradaki 2 ilmeğimi düz örerek kestim. Daha sonra bir artırma yaptım. Burada bakın artırma yapmadan önce kesme işlemi, daha sonra artırma, kestim, artırdım. 2 ilmeğimi kestim, daha sonra artırdım. Bakın ilmeklerim şöyle ikili zaten. Bunun ikisini bir aldım, düz örerek kestim ve bir artırma yaptım. 2 ilmeği düz örerek kestim, bir artırma yaptım. 2 ilmeği düz örerek kestim, bir artırma yaptım. Son 2 ilmeğimi de yine ikisini bir kestim, artırma yaptım. Kenar ilmeğini daha sonra düz olarak ördüm. Sıra başında artırma yapmadan başlıyoruz. Sıra sonunda artırma yaptıktan sonra kenar ilmeğimizi örelim. İki tarafta da artırma yaparsak ilmek sayımız artar. Buna dikkat ediyoruz. Sıra başında artırma yok, sıra sonunda artırma yapacağız. 6. sıra arka yüzündeyim. Son sıramız, modelimiz 6 sıradan oluşmakta. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki bakın şu artırma yaptığım, yani şu ajurlu ilmeğimi düz ördüm. Bir sonrakini ters. Bu ilmeğim düz, bir sonraki ters. Bir düz, bir ters. Terslerim zaten ters olan ilmek, düzlerim de bu ajurlu ilmeğim. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters örerek 6. sıramızı, yani son sıramızı tamamlayalım. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modeli bir kez kurduk. Model böyle devam edecek. Tabii ki ilerledikçe kendini gösterecek güzel modellerden. Modeli bir kez daha kuracak olursak, buradaki 1. sırada ne yaptıysak aynısını yaparak devam edeceğiz. Anlaşılmayan yer olduysa videoyu tekrar baştan izleyerek modeli kurabilirsiniz. Bir parçada daha önce yaptım. Şöyle göstereyim. Bakın modelin ilerlemiş hali böyle olacak arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Şöyle zarif, farklı bir model. Bu modelle yelek, süveter, hırka, atkı, bere, bebek battaniyesi, astarlı çanta yapımında hepsinde kullanabileceğiniz güzel modellerden. Her iki tarafı da kullanılabilir. Bakın bu da modelimizin arka yüzü, bu tarafı da kullanabilirsiniz. Gayet güzel. Ön yüzü de şu şekilde. İki tarafında kullanılabileceği güzel modellerden. Etol şal yapımında gayet uygun. O tür örgülere uygun olan bir model. Sizler de nelerde kullanacaksınız bu modeli, onları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.